Not trying to be indie, not trying to be cool, just trying to be indie. Tell me, are you too? Can you feel with the windy? Can you feel it through all of the windows inside this room? Cause I wanna touch you, baby, I wanna feel you. ကျမတို့လီလီကျော်ခိုင်ပါမော်ရယ်တယောက်အနေနဲ့ရက်တည်နေရတဲ့နေ့ရက်တန်းကကျမအတွက်စိတ်လှုပ်ရှားမှုတွေစိန်ခေါ်မှုတွေရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျမမော်ရယ်တယောက်အနေနဲ့ရက်တည်ခွင့်ရတာကိုအချိန်နှမိပါတယ်